Ukhumbule kuphakameni no Thabo Sambothi. Into ekhuluma abafundisi ngizokhotha enye insizwa kaShembe uSimphiwe uyazi uSomahlaya ngangamuzwe ekhuluma indaba ethi inkosi ilanga ngenye ilanga yekathi ungabojwayela ukuyeka umngaka ahamba yedwa ayeThekwini ngoba kuyokwenzeka ahlangane nobambo lwakhe inkiyanki yenkulumo le kodwa ngizoyisekela ngoba ngiyayiunderstand ngoba ubacebe khulu ngithi bese naye ngesabathe edlula ngesabathe edlula amsekhe emhlabeni osantabaleli ibandla wakwasixoxela indaba mhlambe bizongisinda kuyixoxa kodwa ngoba ususu kuyawayixoxa le uyixoxele mfundisi uthi kwake kwanenkiyankiya yecala la iphakameni indoda ibanjwe nomkamuntu kwase ngene icala makufikwa lapha yasekuhleliweke sekuthiwa le ndoda le iphingile nomkamuntu isithi inkosi ilanga wena umfunani umkamuntu isho kumkhwenyana lo umnikazi kaNkosikazi lo ithi lo kwazi ukuthi usemthethweni lo semthethweni imbuza ukuthi wena ngampela umfunani umkamuntu bese kuphakama omunye wabagcotshwa bakhona la athi cha baba lo uyena umngakhe lo umuntu okuyena ophinge nalo ilo ithi inkosi ibuyele kuyena lo ithi ngibuzile ngathi umfunani umkamuntu kwabonakala akekho kosazosukuma ke manje ngoba usecacisela kodwa futhi lo mbuzo usawuphinsela khona lapha la eyoqale khona uthi umfunane umkamuntu athi lo cha baba umkami lo umuntu ophingile nomkami yilo naye usaphinda lenkulumo ithi inkosi cha akunjani umkakhe lona lo wena wathatha unkosikazi umuntu ibuye laphi ke leyo nto mfundisi kulento ukuthi le kade uyichaza ukuthi inkosi yayikhomba ithi sibanibani nangumkakho sibanibani ubaba umpostoli Mkhize lo sesimdlale la wakwayixoxa futhi lento uthi yazi ubaba uyakhethele nje uthi hani nabafana nazilutho uthi babebambike laba bantu bakuqale uthi uMkhize kuyamazi kwakuyinunu lezi bafana nina nazi abantu bakuqala babebambi uthi kodwa imishado yahlanganiswa ubaba awukho wakwahlukana uthi umuntu wayengena emshadweni nomuntu angamazi angamthandi kodwa labo bantu bazothandana ngendlela bayohlala baze baguge bengahlukani ngoba uShembe wazi lento kade uyichaza mfundisi ubambo lomuntu nomuntu ukuthi lo okalo now nayike into ucebe khulaya kuyona uthi lento le iyoniwe ilento ukuthi bese kukhona nalento njoba ilanga lalikhuza le ndaba yezibizo nalamalobolo aphezulu nezibizo bese kunalento ukuthi abantu abaganwayo laba abasebenza kahle nabantu abamacaphuna kusala labantu abawomacapuna kusala wena uthi usapatanisa wena aqhamuke yena nemali ayithathe bavume nalabo yabasemzini uyosala kanjalo kanti ngempela uthatha umkamuntu ngoba lo nayo bese ibhekile le ntombi kodwa ngokuthi amandla amancane ilanga lisho khona ke ukuthi lento manje lento ihambe iyonakale ngoba kukhona abantu abadalelene ngokwasezulwini vele ukuthi uShembe wayikwazi ukubona lokho ke uShembe ekhona phakathi kwethu bese siyamphikisa thina ngoba sinemali hayi ngithatha lo ngimfuna ngoba ngiphushwa imali ngenzisa yonke into namhlanje lezo zinto umfundisi isenzeka bese uzwa kuthiwa sekunamahlazo ngoba umfana mhlambe ke esikhathini samanje ngoba abantu sebeyayikhulumela awusabekusile enkosazaneni ngoba mhlambe nayo inkosazana iyambona hayi bayavumelana ngemoya kodwa kuma waqhamuka insizwe ephethe isaka elithe ukuthi yafika emndenini hayi yobisabathe ithi yaphika inkosazana kuthiwa yini ufuna ukwenzani kwathi wacipha isishadileke
wafaka lo imali kwavunywa iyacindezelwa ngendlela ecindezelwe ngayo kusasa sibanjwa naye lo mfana ngoba vele ufunani umuntu ongasebenzi ngoba vele uyena ubamba mangawubamba noma yona umoya wayo ebivele ivuma ngakuye so lento ke iyama soldiers ihambe